Dalej, powiedz coś dobrego. To jesteśmy... nie wiem gdzie. Jesteście tego... Nie jest piasek. Nie. Wieloryba jakaś piasek. Chorwacja 2016. Chodź. Dalej opowiadaj nam. Gorąco jest, nie? Zostało 2 dni do wyjazdu. No, 3! Dzisiaj jeszcze rano. Do
Nie wiem co to się nazywa, kółko to dobrze takie było. Głęboko było sakra. Susiną, co ty? Taka wodostrona jest sakra. Ale kłamiesz. Ale dobry. Dobry.